Nii. Ja läks Markus Matteus ka rajale. 278 esimeses voorus, aga nüüd oleks vaja sõita 282. Tuleb. 282 oleks vaja sõita. Vaata, kui väikseks lipud on jäänud. On. Meil on kõik valmis, nii-öelda laud on kaetud selleks, et teha täna ka ikkagi ära see Eesti rekord. Just. Ja et need, mis meil siin on siis, et need kaks mees saaksid 300. Ja meil on veel ju üks, kes saab veel proovida 300 ka. Ja, mehaanikud arvasid, et Nissan sõitis 300 sõidu. 256 Markus Matteusel. Ehk tundub, et see Opel Omega ikkagi nüüd hakkas natuke streikima.